Sikunye kumhlobo wenene FM no TSIDI kumfula wothando 882106. Molweni izithando zami, namhlanje siniphathele ibali likabhuti esizambiza ngo-Anonymous. Igama Geld igama, not Anonymous says Geld igama. Kaloku sithando sami ukwazi uxela igama lakho emoyeni. Siright xa sithi u-Anonymous. Khumbula ke sithando sami, welibali lakho uzalibalisa. Yima kaloku sithando sami. Akubizi igama lamntu, awubizi igama landawo, yitshoke. So, kwenzekani kwibali lakho nosisi? Ndithi ke sisithi, sathi sobona into kokubana akafiki kwi-bus station nomntana nospeech. Yathi kuspeech akanibethe isiqhamama sebrand sithando sami, ima. Ibali laqalela phi? Sasibethwana lixesha. Masike siye entengisweni kancinci. Sophinda sibuyele ku ungayidrop ifone ne? Okay, sisithi. Ibuyosela amanzi sithando sami. Hlala nathi kumhlobo wenene, umaqalazive, unqa phambili. Uqanduqandu yimbiza egcina umzimba ngococeko kwaye ugcina umzimba uhlambulukile. Sebenzisa uqanduqandu. Sesibuyile ke entengisweni. Ingabe usekhona kodwa bhuti wami? Ngisekhona sisithi. Okay ke bhuti. Phinda usibalise ke story sakho. Bengisathi ke sisithi saye salinda ubusuku bonke e-bus station. Hayi phofu. Qhubeka sithando sami. Indinospitsho. Into nayo sibangamfonela ayisangeni ifoni yakhe. Kanti ifoni yakhe yayingena kuqala but wathi ekubeni ejike izinto ingasamfumani efonini endandimsendele nemali. Man sithando sami. So umfakele nemali nani kwi long distance relationship. Zangafike e-bus station sister. Ndandijonge ibhasi zinyuka zisihla. Hayi bese. Zingene ezinye akafiki sisithi. Yabona uba kuyasa ndathi ku-speech umngane wami endandihamba naye. Akanibethe lapha nowasesiqhamama nje seshort abethe uRob. Sithando sami, hayi siyadlula ezintweni. Bethunana. Kumnandi uthanda, kumnandi uthandwa. In fact, kumnandi ukuthandana. Kodwa koluthando lolu kaloku luphinde lusivise kabuhlungu man.